Tshama u tshama mbilwini ya mina u rhandzekile. Tshama u tshama mbilwini ya mina u rhandzekile. Ndhawu yini? Ndhawu yini? Ni ku rhandza kunene. Tshama ku pfapfa mbilwini ya mina u rhandziwile. Va ni cukumetela tona mali. Va mi lan'wela tona. Tona. Swi ri ma kota ku ti endla. Ah, swi ri ma Tshama kota ku ku pfapfa mbilwini ya mina Avuxeni. u rhandziwile. Njhani? Nyama hinkwayo. Tshama hi ku rhula moyeni wa mina Ah, swi ri mi ta yi khonetela u number nyama. one ya mina. Loko ti wayini hayi ni mi vonile. Yeah. Tshama hi ku rhula mbilwini ya mina u number one ya mina. Tshama hi ku rhula mbilwini ya mina u nga kanakani. Tshama hi ku rhula mbilwini ya mina u nga kanakani. Tshama u ta wu hola mbilwini ya mina u nga kanakani. Tshama u ta wu hola mbilwini ya mina u nga kanakani. Na wena u number one. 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 Wena musadi wa mina ximatsatsa xa mina. tivonela hi wena ximatsatsa xa mina. No tivonela hi wena ximatsatsa xa mina. No tivonela hi wena ximatsatsa xa mina. A ni voni wun'wana ximatsatsa xa mina. A ni voni wun'wana ximatsatsa xa mina. No tivonela hi wena ximatsatsa xa mina. Avuxeni. Minjhani? Hi pfukile kunjhani? Hi pfukile. No mi vona mi ri kona ni mi tsakela. Na ta mi vutisa kale ko vona yini kona? Ko vona yini kona? Ku na vakon'wani ka lovoriwa. Ku na vakon'wana va lovoriwa. Se n'wina mi yini kwala muti walowu? Hi me n'wini wa muti me mukhalabye. Oh, yi ta ka n'wina mali. Ah, swi kahle ni tshemba mi tsake ngopfu. Swinene. Ah. Ah, ni khenseni baba. Okay. Ah. Minjhani? Mi pfukile. Mi nga hi byela vito na ku mi tise yini? Oh, mina ni Joseph Shabalala. Ni malume wa ntukulu. Hi tile lawani hi ta ku kombeni mukhegulu. Okay, swona. Minjhani? Okay, mi nga hi byela ku mi mi mani ende mi tise yini? Hinkwaswo ka ritshuri. Hi ta lawani hi ta ku kombeleni na mbuti wa mfana lowuwani nga nga hi kuma la kaya. Ta ku kombeleni wansati. Swona. Minjhani? Hi kona. Mi nga hi byela ku n'wina mani ende mi tisiwe yini haleni? Mina ni landze mama Tlhatsi na ha nwa Matlhatsi. Minjhani? Minjhani? Mi nga nyika vito na ku mi tise yini laha? I Jane Ngoveni. Hi tise hi ku landza mhani wa hina. Minjhani? Hi kona minjhani? Mi nga hi byela ku hi n'wina mani ende mi tisiwe yini? Mina na Ananyi. Ta ku lovoleleni n'wana wa mina. Okay. Ku hava inanga mhani? Vayiduku. Va endlisi na mavoko. Vuya. Vuya. Vuyani. Hayi. Mpfukile. Pfukile minjhani? Hi pfukile. I Njhani va ta fika ni kona kasi va fikile. Va mi nyika xo tshama ahee hi pfukile hi ngo vona hi swona. Hayi fambani ya vona. Fambani ya vona. Mina hi mina sesitera wa vona lava la. Mina ni muhulu wa vona, mina ni nga rhanga ni bebiwa ka mhani. Ivi ku landza vona mhani va la. A landza mina. Hi vana va nsati wun'we. Na papa wun'we. Manje la vona hi va mhani wa mukon'wana. Mina ni mhani wa mukon'wana. Loyi i sesi wakwe. Oh. Luya malume wakwe. Okay. A mi lo te xin'wini. Na mina ni sesi wa valavala. Vana va mhani wun'we. Ku rhange mina ni mama. Ivi ni siyela lava la. Vana va musali. A ni ri ma vona leswa masiku lama a nge ri a ha koti ku rhuma vanhu. Hi mhaka ya vugevenga. Ku ya vugevenga byi tele. Na hina hi tirha hi xihina. Mi ta n'wi vona loyi a nga ta va a ri murhangeri wa phambeni. I sesi wa mina. Va ta va le wholesale. Va le ku teni sweswi. Mina ni landza vona. Ivi mina ni ta landza hi lava la. Hi tirhile laha hi nga la wun'wana i le Pitori. Wa before. Un'wana u tekiwe Pitori. Hi lowo hetisela. Loko munhu a ri ku hembeni yi jikela ka yena a ta n'wi vona ka TV. Nantswa yi ni duma kunene. A ni nga swi voni ku tala. Mi tlhela ku kuma ka video mi kha mi phamela. Hambiloko a ku lo swekiwa liya ya jara swi jara ni swekiwa laha ivi laha ni sweka jara swi nga na mhaka. ka Chavalala. Mi twe hi mani ku na ndzheko xo kombisa ku ndzheko wa mati xi kwihi. A mi ni sale ndzhaku. Mi sale ndzhaku mi ya humesela kwihi? Se hi lava vonakala. Va vonakala ku A va vonakali makwavo. Hala ku ta va xipitipiti ngopfu a hi ta teka room leyi nga laha hi tirhisaka yona hi pfala Leyi nga kamareni. Hi ku yi a yi kulu yona yi ta kota ku vumbiwa swilo hinkwaswo kamareni. Tanani swi humesa va nga si ku hi nga ha nghena ngheni hala. Va swi humesa. Yimanyana ka. Va ka Chavalala ve vonakalanga ku sungula hikuva nga ta mi byela xirhungu. Mi ta mi sale ndzhaku. Va ka Chavalala ve va nga si vona nchumu. A va si vona nchumu va ka Chavalala. Mani yi nge ni mi vutisa n'wina mavutisi a ki ri hina hi tivi ku ri n'wina ha yini mi tirha njhani a ni ri fanele mi hi byela xirhundu hi vona ku ri hina hi endla njhani mani hi ta ku loko lini a hi tivi ku ri xirhundu kungani ku endleka yini a hi swi tivi a ki ri before hi lovola a fanele mi hi byele xirhundu ku xirhundu kungani. Mi rhanga ku tikomba ku sungula ku n'wina mi khomile. Ku va ka Chavalala va mi byela ku xirhundu. Swilo a swi fani mina ha twisisi. Kumbe ni ya ni ya va hlamula. Ma? Kumbe ni ya ni ya va hlamula. Ku ri a nge ri a hi tivi ku ri xirhundu kungani a nge ri hi wo humesa mali mara a hi swi tivi ku xirhundu kungani ma yi twisisa na. Hi mani va hlamula. Va ka Chavalala ve va mi se tikomba nchumu. Va nga ni ku vona ku lovole ku ya fika kwini ku va nga ta mi byela ku xirhundu malume. Swa twakala. Ve va si vona nchumu va ka Chavalala. Ka ku ri a ki ri hi lovolela a xuleni a hi tivi ku ri xirhundu kungani hi kombela mi hi byela xirhundu i kombelo ya hina hi hoxa hi ku tani va ka langa. Futhi. 70. 70,000. 70,000. Eh, mufonele ndi muchi. No. Kuna mulejo. Mafonela. Chega undzalela cuma na tikhesi timbirhi ya ti-cold drink na byalwa. Munhu khomela a ni fanele ni teka buku. Munhu khomela. Na swilo leswi lavekaka. Hi hlayile ku ri ya ku nyana na byi nge ka munhu. Vanhu va ri ku laveka jasi ra mukhalabye kumba blanket ya muhanyi mahlomanyangwini. Mani hi byele mahlomanyangwini mani phela hi ni hlanganisa hina a swi fana ni ri a hi moni ku fana. Nceka wa nceka wo hlayela mali. Na khole a swi nga mali ku vona mahlomanyangwini na va ri ku pfula xifuva, pfula xifuva. Pfula xifuva ke eng ha re di tsebe. I yini? Va tsala na vula xifuva kwala. Pfula xifuva hi leyi. Mvula xifula, xifuva. I yini? Mana a byi mahlomanyangwini mahlomanyangwini. I buku ya fola. I buku ya fola Mani mani famba. Ni ta vuya. Na tinguvu ku hluvula kunene i teka ni vanhu lava ni teka na. Mi ta vuya mi ta yi hlamusela. A ni mi le ku vulavula mi le ku vutisaneni ku matlhomanyangweni yini? A ni ri hi vutisa n'wina mi swi tiva ku mi hlamusela ni ri na hlanganisa xifana ha le hlanganisa ka hina na tshama nga ha vi na swifana. Boxela ke mama o la rena hi lava matlhoma nyangweni hi lava tifuku ta fole. Ee, tifuku ta fole hi leyi ya le matlhomanyangweni ke yini? A ke ri rena kwa bo re ra re ntse ba re ke tša bomoro ba re Mani famba ni ta vona. Yini? Na mbula xifuva i yini leswi nga tsariwa laha? Mbula xifuva ni va burini. Va burini mali va burini la. Mapambula ma va byela va ta a na va yi tivi a va swi tivi. Mi pambula ntsengo wa vona wu va tlhe wu va tlhele mi teka mbula xifuva na yini na yini na matlhelo va byela ku matlhelo hi leyi leswiwani hi leyi. Hinkwaswo swi fambisa sweswo swa 200 ni va humese ti 200. Matlhomanyangweni a ku gongonda. Hi kona ku gongonda. A ni gongondzile. Mvula xifuva ke. Mbula xifuva ni hi leya va nga humesa 200. Matlhomanyangweni. Se muhla swichi 200 ya kale matlhomanyangweni. Matlhomanyangweni a hi pfunaneni phela. Ku na matlhomanyangweni ku na mpfula xifuva. Ku na nkhalo wa manana. Ni pfunana phela. Vulavula. Pfula la yima ka nyangwani. Kayimeka ne? Yeah. Endhawini nkumba hi lowu na xileswi leswi leswiwani swa mudzeti leswi swa makumu hi kombela hina hi ri va ka langa hi heleriwile a ha ri na nchumu na tifisi ta mabyalwa na tikhukhu a hi na nchumu vurhangi mi ri hi te hi nga helelangi a hi ta kombela xikhombo xa mati ya khandla maribye hi ta vona lexi xin'wana na xin'wana lexi xotaka mi hi tsalela xona la bukwini ta va nyika nkarhi yi fika inkomu. Ja, xi danke. Leswi leswi lavekaka hinkwaswo leswi leswi lavekaka leswi va nga salaka na mali leyi nga sala. A swi twisisi Changani. Ni lava buku lava ku hlayela loko nga swi twisisi. Va nga swi tiva Va fanekele va hi nyika a ku ri le kwalaho. N'wina a mi fanele mi na buku ya n'wina. Eh, na hina hi na buku ya hina. Alright. Hawa swi endli tano. A nge ri lawani mati. Mara nge vi nga se sayina. Nke re ba feditše mmanong dilo tše di shotang di ngwadilwe mola so buti tshwanetse a saene bo kopolola dilo tšela di shotang tša go tshwana le tšele napile ba saena bona ba re fa la rena le ke la bona ke re buti le saenile. Okay. Ni kwala. Sayina wena wa sayina Nna ke saena. Wa sayina wa langa ke. Ba re saene motho yo mongwe. Ao, Saena batho ba bararo. Tshwanetse le saene le le three. Maphasela ya n'wina mi tama kuma laha ni sukile manje. Mi nga suki. Mi tshama kwalaya? E, ku na xa nchumu laya. Na ta sweswi a ndzi se heta. Va sayinile. We na vona va kombela phepha va. Loko va nga ta famba na vona. Ku komberiwa swilo leswi. Hala vona va Vitana na ife. Va sayinile va ri vanharhu. Ve ku laveka vanharhu va sayina na vona lava. Eh man. Phasela yaleyo kombela mha hina hi famba na yena. Hi kombela na ku n'wi vona. Va ka tlhelo va huma a na ha ku se a swi se hela swilo. Ene ma ha hlengeletanile hi kombela na tindlela. Kombela mha hina kombela ku famba na yena vanhu. Na xikwembu la. Va kombela. Na lerhi na vanhu va misayini. Vanhu va zangu. Vana. Nyaka le va misayini ka vana va mina. A ke re mo bona ba sayini. Mina ni sayina ka fasi. Baloyi. Hi kombela pene liya. Hi vona njhani? Na buku ta tala Ma. Lo mi lava xitsalwana. Ale mi tisa xileriso xo kombela nsati wa ka n'wina. Hi ta famba na yena. Mara hi mi nyikeni ku mi tshama na yena. Hawu, a ni ri ti ta. Ne ball pen. Awa hi khensile. A na ha ku lwiwi, a ku lwiwi phela. Ha-e, a ku lwiwi kona. Se ni ri hi kombela tindlela mha i kule phela leyi tshamaka. I kule kaya hi kombela tindlela. Kombela tindlela. Na ku lava ku ta vona makoti wa hina phela ni ri hi n'wi vona kaya. Ni lava ku ta vona makoti. A ke re mfane ni kombile na vana hi ta vona na vana. Ya ke loko kombela makoti fane va n'wi tisa na vana. A va n'wi tisa ri wexe. Teki la rina ku tsamaya le loko. Ke tla ke di phuthego tse ke di bue ka bekeng. Eh, bo mi fanele mi nga mi hi cinela. Utaniseviwa ngopfu mina va ni lavi vanhu va tikule. Seviwa ngopfu mina va ni rhandzi vanhu va ka Thank you. humisa sweswo va maseva ka Se mi ready na? Thank Yeah.